PMAYG ahemso kechopang lima puthak arsik jit pen katsa tum patir piponsi nele blog video AE gram sibok la pen PMAYG ahem kelongdun atum pen arsik jit pen mei kapaman pon Singing and dance competition along kachapate dun pepji aphan kachune report MP Horen Singh be asar pila pen asar bura phan kachikimo amen pen MSC Cup football kachapate angdung kitipon Nele berta thanbang Sondro Singh Rongpi Aprangsi Biswanath Karbi live kelangwer kaching honara do anaphan kardom nang pajireglo kardom Tane pini arsik jeta berta norangton pena jeta Nilip ahawaralong inut banghini thek reset kachi krongatum ki du kelak arada phan sarkar pen kipi Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin ahemso atangka tilup ke ponedajok pini Katsa asong abitung pen patipi ponsi nilip blog video AE gram sibok la pen Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin ahemso kelongdun ahempu atum pen me ke parupon Lakhain koira phon nilip MSC constituency ke parlo koilamatia habar tokolangso borjan pungadong masi terang arong along pini kecheng si la pen arsik jit pen koson si rong rupalong Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin ahemso kepetang te adim am kepetang pon thegi mapu arsik jit pen kachingwai ami kapaman pon Nihang Karbianglong la pen nijang Karbianglong atogano kadowe block rei sido laso block tina long ta sarkar pen kiduk dat arara tumaphan kikimpi Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin matati hek pen PMAYG I scheme pen panong piponlo penang ahem kim patanglo laso long ketang teta dopiglang Keramtang katsa hampang asong atum koilamati dhonidam ingti arong katsa nilibaro amepu jiten rongpi ahemalong perangkya me kangni ahut jasamet keja ponalam the Karbianglong atogano ahawar tinalong ta Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin ahem kikim ketangte adim aklong humridam patang erjipu kejong pon alam the ateng pen along humri bom wangbomlo lasa hut ketangte anajo ka humridam ahut heglong lok pen katsa asong Amepu Samson ingti la pen aria sanghuatum aning duklo Lasolong komar abangsi kecho panglim det pen kapatang te det ma abangpu kiritar le bomsi long bomlo lasi tong sekot pen pini matijong achiklo ni phai engkoi da troksi durmi arni porphai krehini apor malam pen katsa tiripia mepu Samson ingti pen patir piponsi mei chepahempu ponlo Lasolong nilip development block video Juli terangpi mealong chetongdo Nilip Block AE Sanjoy B Nilip Block AE Tonuj Mohanta Nilip Block Assistant Video Dhiren Terang Nilip Block Gram Sibok Bimol Milik Lapen Wopong Rongpi Arong Asar Lapen Sorkari Gaw Pradhan Sarthi Terang Nilip BDC Chairman Barim Timothy Teron Lapen Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin ahem Kelongwek Abangpu Projan Intiatum Chetong Nonsi Anutina Kisung ke Pholam the Mealong Chethan Chimumpon Bon tapini chetong pet pedet ajoini non supervisor atom pen chenglok nili blog rang chokamar atom do onaphan pangrum pet pen me do pontupo la batai ke thom apor phapon tupo la batai ke thom apor kipi pen chetong dunde det pulote adai sodak pen insai ponpo halaso arni ningche oinang ne pusi me along klar dak pen katsa tiripi amepu Samson ingti pherangkya thengno ningjepon halapun nilip development blog video Juli terang pi ahin pen kipuke prabjin pen me ingni det apisi azad asaile dosita saiteng pontupo pusi chechakpon tenang tum pini kedam tang press meet kang ni alamateng penang tum pini nili blog along di tu PMAYG ahem ketang te horisai puthak nang tum nili blog department penang tum beneficiary la penang tum songahin pen kacing wai puthak nang tum katsa songahin pen pilo nang tum puiga pini dak borjan hawaralo nilip development block keparlo labang suha waralong pini ladak blog
block lapen PMAY along duk kila atum beneficiaries lapen middleman atum han panong sila bangso ame pinidak peman ponlo labangso nilitum katsa hampanga songpen pinang anarni nitum ahema homtin lapen along tin humri damlo ketang tia puthak je nilitum prabjin pen block a department atum responsible MC kaching sai hong klama long wang nai po alang litum puthot labangso anu chidensi pini nili block along video ake hai pi lapen alang lilong camera pet engineer atuman lapen ground savok tuman setame labang some long chitong pet lo lasi pini ke chengsi nilip ahawar development block PMAY ahem ke tangte puthak pinang an ajur ki ding chingwai chingsai pon lo party ki thom party pliang bong beneficiaries jetu hemso kilongdun abang phu lapen labangso along angbong ke claim pi ke dam pi atum supervisor pulo ne contractor tong pupone nente middleman putong pipone lapen nilitum katsa hampangasong lapen anparta man gido pene video ake hai pi atum lapen alang li risam hotum pen pinang an labangso lam chingwai chingsai sipite ponlo lasi labangso long pini abang ke middleman kachikrong atum abang nang kachitong te dun atum dokok pipono te lang letum pini hem makinang sot akam dokok pusilang tong hambiota nang pilo tenon bang ke Christmas la pening kani miang bong pini lang letum hem king country pen ajong nang kitong tektedet Karbi Anglong Siloni Janpen Govin Tiso Report Biswanath Karbi Live Tang te pini adun thua bertan non puthorang ton pen arjekta Dance and singing competition along kachepate dun perji aphan kachopapon Angdeng pen Klim Thurmi Cultural Society mate thihek pen KCS aterang pen Klem bom wang bomsi pining aningkan matijonga chiklon niphai thomkebra isian ke ingdeng kep singing and dance competition kachepateji angdeng nangkele thulo lapen labang solong pinang anason kachepate ason langmeme manghumeme ason sitame paruponji lasi anutina bang phu bang phi sitame labangso alun kan malin mate singing and dance competition along nang chitong dun pet pen ali racham nang pidun thapusi rapchun bang robina hanse pipen kachopapon adim lake tokolangso nilip Karbi Anglong Kardom Nilimen Sami Rubina Hanse Pi Aprang si Klim Thurmi Cultural Society hin pen ningkan kimi ningkan suri hini ra ingkora hini aparman ningkang sama kardom pajul iglo kardom isi ke nang sot ke pachini alam the mate isi biota ke minang li tumphana pui henlo Klim Thurmi Cultural Society hin pen ingdeng kep lun kana malin non ke bangji niphai thongke bra isi matijong ningkan suri hini ra ingkora isi kachepate padupon igji Lasinang litum sonsuri asai do sitame bangso lun kana malina long alilalo nang pidunji phasi nang litum phan pha iglo adim to kolangso nilip Karbi Anglong kardong Karbi Anglong choki hola pen o Nelson Rongphar report Biswanath Karbi Live Tangte pini adun thua bertan non puthorang ton pen arjekta Nijang Karbi Anglong Rongkhang constituency MP Horen Singh Be Asar Bura lapen Asar Pi Karlitang Joy Singh Be lapen Sikarong Hangpi Amen pen MSC Cup football kachepate Han Lokrok Pathua Klamalong Angdung Kitipon Pini matijong ni phai engkoira nerkep durmi arni Nijang Karbi Anglong Rongkhang constituency ahabar Han Lokrok Pathua Klamalong MP Horen Singh Be Asar Bura lapen Asar Pi Karlitang Joy Singh Be lapen Sikarong Hangpi atumaphan kachikimo amen pen football kachepate Angdung Kitipon Bangso kachepate pon lake Hongtram polling station lapen Pharkong Chehi polling station angbongsi chepate ponno Labangso kepatu kecing ahut Hongtram polling station atom golipum thapon
api pharkong chehi polling station atum kachiting pratajok putat hongtram polling station aphan gol pumthom thap thu chogajok pharkong chehi polling station atum chepahai pondatlo keha atum suri thom kep anong e chepalong pondatlo lapen adun thu anong e suriengkoi hongtram polling station atum chepalong ponno lapen ke thom anong e ka chepalong ponlake suri kep wothat langso right ps mate polling station atum chepahai ponno Bangsome Rongkhang Constituency Mondol Committee ame phu akhai Bimol Timung Kacharipon ame along Manpeng Aluhi Sarpuamen pen kachitong dun lake MP Horen Singh Bela pen EM Mongol Singh Timung lapen Board Chairman atum lapen Ongdung Kethe Kiding Klembang Phubang Phi lapen Ongdung Arat Chetong dun si Ingsamjin Mesen pen pachun ponlo Nijang Karbenglong Hamren Pen Bronson Terang Report Bisonat Karbi Live Nana pini prime time abirta laan pen se kangton eklo Kado we phanta kurwang thula pen domi thakne